Matthew chapter 17 verse 14 to 21. Borok lokoni thani kifilke borok khoroksa phaye Jisuni yakung yaphango kalai hai hinai saka hodasa angsla no kisa khairok jadi bo mirka ganang haike belai lengma bai waisa woso hor rogobo tui rogobo kalai terenggo ang bono nini sagirokni thani tubuka haifano borok bono hamroi manliya Jisu hai hene saka nora busuk se poita kari gaza nora busuk se saya gaza nora bai angte sal busuk ma tongna nangno je sal busuk norokno khama lokna nangno osraina orotobadi Jisu o matai hamyarno damrokhe abo ongkhore thangkha haike asrai logi logi no hamkha apro sagiro tepsakhe phai Jisu no hai hine sungphaikha जों ता मंगै अस मताय hamyarno rokhlai manliya sla Jisu hai hine saka norokni poito kore sokni bagui se abo hai ango o kongno muito naragdi horwa busulai suk phano norokni poito tongkhe nara o hathaino oroni oro thangdi hangkhe abo thabo thangnai norok khlaimania abotoi mungsa phano tonglak obaskhe suri sankhe simise amotoino rokhlaimano te mungsabo mania kai toni kathang kokthai khnamani bisingtei jongjotoni saka kai tor katal khe hamare khlaitheng amen.